ibag nga malim kana kayo ang aming kakabsa kakailapanguan. Welcome back to our Ilocano Mission Service. Kaya pumatay nga ron, nagigidlan at nga malim, tayo karara, pumatay sa sangwanan ti Apo Diyos, tayo karara tayo man, ti karara ti repentance, dawat tayo, ti lumaw tayo, ti pamakawan, ti sangwanan ni Apo, ti amin man, nakapasulan tayo, kaya dawat tayo, ipalagay ti Espiritu Santo, amin man, nakapasulan tayo, tayo sungarod, tayo man tayo, nga, lumay nga ipamakawan, ti sangwanan ni Apo. Singaran tayo pukaw, tinagan ni Jesus, tayo kararag, Jesus, Jesus, Jesus ang aming sa dilangit, kaya ganyan kanima. Sika ti tayo, kinkam amin pa tayo, amin ama, kaya awan ti sabali ng Diyos nga pangatuan ng sikalaeng. Ama, amin pa tayo, kita bikin kalatawa din. Amyaman kami, itim amin man nga bendisyon, nga ito mo kata kami, uray dati man nga biyag, nga daka kami, ang amin nga ang aming nga malami nga kapigsa nga itutod mo kada kami kita ito'y anus mi nga isungarod nga sika iti mangtod ta sika nga amagod you allow nga ang natatang oras na kami ikot umaypay ang dapat pigsami nga dayo king katata kita umaypay nga makita iti ang amin nga nalintag nga aramid mo. At kin intid mo kada kami iti bendisyon mga lukatan, iti matami, kin kapananutan mi, tamaawat mi iti pudno, isuro nga ngaron, gapo iti kasaruan ni Ako Jesus, ni sumad nga ipaawat mo kada kami gapo iti adipin mo, iso reach, Father God. Kaya dawat meron di pamakawan, ito ang amin nga nakapasulan mi. Kaya ang amin nga, anyaman nakapanunutan mi, anyaman tinaramid mi, nga hamo nga pagayatan. Kaya tulungan na kami nga roon, kapatuloy madalusan, iti nasantuan, nasaran na po Jesus, kinagiti sasaong umami kumamatongpal, tanong, bawat may sa kada kami, kaya umadda iti madaan iti biyag nga agturong iti dalan nga linteg, dalan iti pudno, dalan nga nasantuan nga isong pagayatang. Agyaman kami amata iti kararami iti kamatuan ninaga ni Apo Jesus. Amen and amen. Hallelujah. Kaya pumatay mo niya iti kararag iti baligi iti pinaghimong tayo tatanga malem. Kaya iti protection nga kapati Diyos. Dawala tayo ti Angeles lang, maalwala tayo, ngayon, ibawat tayo sakar tayo, tatarabiin. Ipukaw tayo man, tinagan niya po Jesus. Tayo tayo kararag. Jesus, Jesus, Jesus. Ang sa dalangin, kaya mag-isanpay, umay kami, isang wanan, kagdawadan mi, ang matutulong mo, para iti bandigi, iti panagdimong mi, tatang amalem. Kaya tulungan na kami, nga maaralan mi datoy, iti Espiritu, kinisiputno, nga haan iti sarili mi, nga kapanunutan, iti umay mi nga ipilipilit, nga maawat mi kuman, o niya iti pagayatan, tayo iti matungpal mi. Tulungan na kami maalalwadan, tayo iti lugar nga pagkikimuan mi, uwi ang iti kakapsat mi, kakadwa mi tatang, nagledaya, o radio online, dawatin mi nga rin iti Angeles mo, iso ito mga protektar ka na kami, at palibutan may iti lugar na ito'y di ba nag-guming mi, di Angeles mo, ano, nyaman na distraction, nga namin ti kay kabusog, haan nagbaligi, iti pinag-guming mi at madam, magyaman ka naman, dati ti kararami, iti kang tuninagan niya po Jesus. Amen and amen. Hallelujah. Kaya umunti mo niya ron, magkanta iti opening song. Kaso isa. God.
Si kalaring iti Diyos, ang tayo Ama, at ikamalin, kay ka, amin yung panagtayaw, awatan Ama, ato yung panagimong ni, katang amalin. At kararang ni, kini Apo Jesus, sinagin ni Apo Jesus, Amen and Amen. Ama, misa ni langit, madaydayaw kuma, tinasantuan, anagan mo, umay kuma, ti pagariam, matungpal kuma, ti pagayatam, dito'y daga, akas sa nilangit. Itad mo kada kami titaraon mi itang andaw, pakawanan na kami kada iti basbason mi, akas iti pamakawan mi kada iti nakabason kada kami. Di na kami turong iti nakaro apakasuotan, ilisin na kami iti managdakdakes, takin ka iti pagarian, ken pan nakabaling, ken dayag na aganayon. Amen and Amen. Makipagbasa ka na kayo, kada kami, iti Salmo 23. Apo si Kati Pastor ko, at amin din ang masapod ko. Iti nalang to ang karuutan, paginananak, iti sibay, nagiti dandanom anatanin naay, idaranak. Ipaay mo kanyak, ti baruwa pigsa, tarabayan nak, iti tumutok adalan, kas in karin. Uray pa, nag-ingat ni patay, ti paglasata, sa anak to nga agbuteng, taadda ka kanyak. Ti sarukod, kinbaston mo, sa lakniban na.
mangisagana ka iti padaya nga agpaay kanya, iti imatang dagiti kabusor ko. Pinaaroyotam daytoy ulog iti lana, ket agliplipyas ti kopa. Awan dwa-dwa akumuyog to kanya ti kinaimbag, ken ti kinamagayat mo, bayat ti panagbiag ko. Ket agtaengak to nga agnanayon iti balay mo. Hallelujah. Sagana tayo man, iti kapananutan kay puspos tayo.
Ito tayo man ni Ruth, iti kangatuan niya oras, iti panagimong tayo tata, ng malam, iti sagana tayo, iti tunggal may sa, ito man tayo kararan, iti sa oti apo, man tayo manggag, iti alipon na, iti mga ibura, iti sa una, iso maroon, iti kararan tayo, iti sa laki ng iti Diyos, kaya iti fullness of the Holy Spirit, kamataan suna, kaya iti pa nakaamo, kaya wisdom, nga anso nagkurang, tayo nyaman, nga umay na may buray, tata, nga sa uti apo. Ipukaw tayo, tinagan ni Jesus, tayo ito kararag, Jesus, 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 ang mami sa tilangit, ito rin tayo, ito isang tuwalanagan mo, at ito kami man, Ama, ito isang wanang, kakadwa, ito kailapanuan, kakakapsat mi, ito pamating ina ito, ngayon paawat mo, kata kami, Ama, kararag nga rin ka, iti saong nga may buray tata, nga malam, kita ikan na kami, iti panakalawag, iti kapanutan mi, kin puso, nga agpakpakumbaba, o tanong nga rin maawat mi, iti saong nga may buray tata,
Lok atam iti puspuso mi iti kapanunutan mi ngahan ko nga kami at kurang iti panakaawat iti saom gapumot iti adipon mo nga mangiburay iti saom pwede kutin mo kanya na iti salaklit ken piksa nga mangiburay kasmet iti fullness of the Holy Spirit ken panakaamo and wisdom nga sunang kurang iti panagbuhay na kaglit iti mo kanya na iti amin nga saong nga isang anoint her lips, Father God. Tanuhan ko nga iti sarili ng kapanunutan, iti sarili nga natin, iti umay na nga may baga, ng iti sa lain nga isunod iti paggapuan iti biyag ng espiritual, iti paggapuan iti biyag ng nunayon, may kumamatungpat nga iti pinagpagming ito'y daga. Kaya at iti kanyama, at iti kararag ni iti kakatuan ninagan, awan sa baling ng tinagan ni Apo Jesus. Amen and amen. Let us welcome sa pagkita at ni Apo ni Pastor Chris. Naimbag na kanyari aming kakabsa, kag itamanan, kag rugyanan kayo nga di Ilocano Mission Service. Actually, na bayag nga aning sunungan na ituloy because we have some priorities. But ato, tagtakot, at iti nawayaan iti tiyempo tayo kakabsa. Iso nga iti ayat unay iti Diyos, ken tatangagundaway, ket patuloy tayong mapadayawan iti Diyos. Ikan tayo mga iti, actually, this will be a serious preaching about principle of faith. So, in Ilocano tayo adi nakapasa. So, tito Luna, titatang maiburay nga sarita iti Diyos, kat prinsipyo ti pamati, dinggan tayo titinig ti Diyos. Hallelujah. Makipaglukat kay man iti libro, iti Roma, Kapitulo 10, versikulo 17. Romans chapter 10, verse 17. Kat intay basain kakabsa. Kuna na ditoy. Ngarud, umay iti pamati, babaan iti panagdenggan iti mensahe. Kat umay iti mensahe, babaen iti panakaikasaba ni Kristo. Hallelujah. Intay kararag. Di ba pili? Ama misa dilangit. Ama na iti kanito sa mga ipaano manan iti adipin mo. Na mahusara para ato yun sa mga Ilocano Mission Service. Ama puro tamo iti adipin mo, o Diyos ato nga saog kat agabuhin niya. Tulungan ako Diyos at naman ang lagkurang ikan na igdisirid, ikan na ko sa mga inspirasyon nga amin nga maiburay o sa mga paregal ket agapula ang sarita nga nabiyag sarita o sa mga paregal nga the Espiritu na sarita o Diyos nga aglukat, manglukat iti lapayag, Ama kararat ko. Patuloy sa mga may kan iti maysa ken maysa, iti lapayag nga makanggal iti sarita. Lok atam, anyaman ti kinatulong ti maysa ken maysa. Tulungan na kami, Diyos, at mamadaan kami, iti puso, nga da, iti panagpakumbabana, babaan iti sarita. Tulungan na kami, Ama, at iti dawat mi, iti kamatuan nga nagan, iti nagan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Nung pagtutungtungan tayo iti pamati, amo tayo kapsat, nga naawan iti pamati, hantay mabalin, nga makaayayo, iti sangwanan iti Diyos. Kuna na iti Hebreo, chapter 11. Iti libro iti Hebreo, chapter 11, verse 6. Nagpatungkol kami iti pamati, ato'y nga kapitulo, ti napnuan, no kasano nga nang naiburay, ti pamati, ti ado nga tao. Ket kuno na to'y 6. Ngam awan ti pamati, saan, awan ti, ngam awan iti pamati, saan ang mabalin, ang maparagsak ti Diyos.
Tano umasidad ti Diyos, tano umasidad ka iti Diyos, masapol apat siyem nga ada iti Diyos nga manggungguna kadagiti agsapol ken kuana. Hallelujah. Amo tay kakabsat nga adu ti agibagbaga nga awag damat iti Diyos. Mawawag damat iti nagan nga Jesus. Agkarkararag ka. Ngam no apay kahaan nga ipangag iti Diyos iti kararag ka. Ti pagtutungtungan tay kakabsat tapno dinggan ti Diyos iti kararag tayo, kailangan tayo magbalin nga nakaayo iti sangwanan na ken kasano ajay nga agbalin kakabsat babaan iti pamati. Umno nga pamati. Kunana iti Hebrew 11 verse 1, okay? No adda pamati tayo, di tayo agdwa-dwa apumudno dagiti namnamaan tayo. Kat natalgad tayo nga adda dagiti bambanag adi tayo makita. Okay. Iti English na, now faith is being sure of what we hope for and certain of what we do not see. Normal gawin nga iti tattao, iti pamatsyanda, jakpati, jakita. Di mo agad? Okay. Jakpati, jakita. Doon ko makita, apay na patsye. Ipakita ang palaan bago ka patsye. Ngam no pagtutungtungan tayo iti pamati ti sarita iti Diyos, iti pamati, urayhan mo pa nga nakita, patsimon. Okay. Tawan oray may isa nga nakakita iti Diyos. Okay. Hallelujah. Okay. Isu nga, kasano tayo nga madangad iti sarita iti Diyos. Naawan iti panagrespetar tayo iti sarita iti Diyos. Naawan iti pangipangat tayo iti sarita na kasano tayo nga agdingid. Okay. Nawa minsan, ado tinaganak ibagada, nakatultuling unay atin ng anak ko. Okay. Minsan, pati aso, nga nakatagtagari, tulag, tang mapasarding. Okay. Sugarod, taawan ti panagdingid na, uray pasardingan. Okay. Haan nga makangad. Okay. Ngam iti tao, nga da pamati na, manggagan na iti sarita, iti Diyos. Okay. Anya ti pangyod tayo iti nga pamati kakabsat. Maadaan tayo iti lampayag, nga makangag iti sarita, iti Diyos. Anya iti nakaskas na ay nga biyag, iti biyag, nga haan na pulos, nga mangag iti timig iti Diyos. Iti may sa estudyante, kasano nga makasirek, iti eskwelaan, no, hanaman lang amo, iti timig, iti teacher na. Hanaman lang amo, no, ading no, ipagsarkan na, ng classroom. Okay. Ito sangwanan iti Diyos. Okay. Apay, tada tayo nga tao, kailangan nga agpamati, apay ta kailangan nga grumbag tayo kanya na, apay ta kailangan pakumbaba tayo, apay ta nagadaduti kailangan tayo nga sakripisyo. Gamin, iti hababulin tayo kakabsat, iti kaya tayo maadda kanya tayo, kat biyag nga agnanayon. Apay kat din, tagsakripisyo tayo iti kastoy, di ba? Agmalmalan tayo, okay? Nagdaydayo kanya na gamin, ti kaya tayo itangal daw, mapadayawan tayo isunang. Taluhan tayo mapadayawan iti Diyos, anya iti assurance kabusat, nga makastrict tayo iti pagarian na. Na ito'y lubong pa lang, hantay man lang maipakita, uray man lang iti may aldaw, iti pangrespetan tayo, at kat aldaw iti Diyos, aldaw iti Diyos. Lord's Day, ti kunana iti English. Nga madupay, kakabasat, iti nga makaawat, iti kastoy, iti amuda, Sunday is a family day, kat panawin ko atoy, iti pamilya. Ngayon, ibaga kanyang kakabsat, anya nga tamot no alain ang amin, iti Diyos, ti adda kanya tayo. Adda nga iti may baga tayo nga kanya tayo. Iti biyag tayo mabalan nga alain na. Ado di mga manggan tayo, una tayo ni kastuyon, na tayo ni kastan. Adda ka di tinaitudan nga tawan, nga iso, ipapatay tayo.
Adang adi, iti exact nga oras, nga iti may sakit na ito, dangit ko'y nga matay. Di met awan kakabsat. Isugarod, ato'y nga panahon kakabsat. This is the time of grace, nga agbalin, nga ita nga panahon, maadaan tayo kabsat, iti tarigagay, nga agpakumbaba, iti sangwanan na. Hallelujah. Dagiti animales, ada ka di kararwada. Yung no, minsan ti tao, mas agay pa, iti, mas nabalbalo, nga may rangal daw. Okay? Anya ba iti pinaka adda iti balor na kanya tayo. Gamit, no anya iti pinaka-precious kanya tayo. Ikan tayo man ti oras paiso. So nga man oras na ta. Na ikigaman tayo ti cellphone tayo. Manubot ka nga oras nga adatoy tayo nga talagang agbasa iti Biblia. Okay. So nga makita tayo nga kuna nagkaroon iti 1 John, di ba? Nga iti may pakita tayo iti panagayat tayo iti Diyos, no? Sumunod tayo. Okay? To obey. Kat maawan iti panagsurot iti sarita iti Diyos, kasano tayo nga maibaga kabsat, ngay ayaton tayo iti Diyos. Kuna nagkaroon iti first greatest commandment, kit ayatan tayo iti Diyos, iti amin nga puso tayo, iti amin nga panunod, amin nga pigsa, amin nga kararawa. Ibig sabihin, whole being. Kaya so marunoan niya, panagayan tayo man, iti kakabsat tayo. So nga, if ever possible, adi ko iti panggap mo lang, kinganat iti Diyos nga, be at peace at everyone. Nga mamu tayo nga, we cannot please the people 100%. Gamit, hantay nagpapada, iti perception. No, iti wagas mo kastoy, iti may samot nga tao, iti wagas na. Nga, kasanutay nga mapagmaymaysa, no, umaddang tayo, iti wagas, iti Diyos. May bagang lang kakabsat, haan tayo kaya nga mangbalbaliw iti tao. At nga din, nakapagbalbaliw iti tao. Okay? Hantay nga mabalbaliwan iti tao. Or ito pa'y bagi tayo. Okay. Ngayon ibagang tipudno, may isang nga testimony, nagpaiso nga iti Espiritu Santo kat agtimtimet. Agpaiso nga madingdingeg iti sarita iti Dios, isu iti mangisuro. Isu ti mang kontrol. Isu ti mangi aramin iti wagas tapno mabalbaliwan tayo. Kung nagarod, ti may nga edi dati nga grace, dati nga grasya, kuna ni Pastor Arsenio, ni Papa, Isabela, ta Pastor Usuna, atoy nga anak ko ti pulos nga haan nga agserbi iti Diyos. Ako na atoy nga anak ko nagtangsit launay. Amoy tinatangsit. Okay. Pero may kinatangsit na, pero may kinangato na. Adya iti makita iti tao kanya. Adya iti makikita dagaron. Nga, kagagalan ko, idi. Nga haan ko pa'y amor, launay, iti Diyos. Nga, when it came 2017, kat ada iti dimagas na iti tagig, kit nakatungtong na ni Pastor Vanji, ijay na ko na dapat gamit agabrod ng idin. Tata, kinatungtong na ko na ada ti isuro kanyang ko na. So nga, aji in offer na kanya Tiberia Academy. Kuna na, 2 years atoy. Kuna, pastora, mabalin ba pa online laptan? Kuna, nga mga pagkamin uso, hindi nga online, so na. Papawas na basta, tata, kasi lang i-delay, ma-delay ko na, sige, nag-desisyon na nga, sige, hanap pa lang garon na ang Middle East, supposed to get Middle East na hindi. Tata, sige, garon, plan ko lang tan UK ko na, kasta, sa agadan lang palang English. So, nagsubli ng Manila,
napanak nag-enroll iti IELTS, okay? Tatlo ma-perfect, yun kailangan perfect na English, nagrigat ka kapsa. Nagrigat kayam. Kasi at the 4, reading, speaking, writing, listening, okay? Nga skills in communication, in English communication. Kiti karigata kay Jackie Aji writing gamin, kailangan perfect. Tapos dapat high quality. Ang nga dyan, putyo-putyo lang na surat kakapsat. Band 70 kayat na. Tata, dyan nga na-delay. Tata, dyan magayam. Adi pa ng delay na kanya. Okay, adi tiwagas iti Diyos nga babalbalingon na. Padayaw iti Diyos. Kasi nalpas na iti DOH, January. So, awan trabaho ka na September. Okay. Nga na September ajay. Manong atawa ay manong nga bulan nga nagyan na kadya Manila nga awan ti panggadak tatta nagluko na inusar ko amin nga savings ko. Tatta nga may ibagat tatang haan nga sayang aji kakabsat. Gamin nagdakilan nga banag tinaalak. Iti pinili kakabsat kit pagaryan iti Dios. Kithaan ko maisukat iti amin. Iti nagawin na balay ni agtaka ni mother ko. Ni, hamba nga sumumbat kasto yun dyan anak ko. My parents is their testimony about me. Di mga ibaga, nga iti Diyos, iso tinang balbalin kanya. Babaan iti sarita na. Kit kasano aji nga nagkapukabsat, ibaga kanyayo, dinggintay, titimek iti Diyos. Kasursuro tayo lang talaga. Maisuro tayo talaga iti kinapudno no maagdaan tayo iti lapayag nga makangad iti sarita iti Diyos. Kuna na iti Roma, chapter 10, verse 17, umay iti pamati, babaan, iti panagdingag, iti sarita. Kabsat ko, anya ka din, tinanggam nga sarita iti Diyos. Gamin babaan iti sarita iti Diyos, eso ti mangtad iti biyag, kuna na iti John chapter 6 verse 63. Makipaglukat kayo kakabsat, kuna na ditoy. John, ti libro iti John chapter 6 verse 63, kuna na ditoy, ti espiritu ti makaited iti biyag, awan na pulos ti maited iti lasan. Espiritu kin biyag dariti insaok kadatay. O kada kayo. In English, the Spirit gives life, the flesh counts for nothing. The words I have spoken to you are spirit and they are life. Hallelujah. Okay. So, anyaman, tubrahan tayo. Nga pag numaran itilasag, pagtutungtungan mo na tayo, na enhancement itilasag, mano ayan, naipasukat da, iti agungda, kasyay, urayan niya ti panagpapintas mo. Ti number 1 ko mga ipapintasin tayo kakabsat. Iti espiritu tayo. Ti kararuwa tayo. Taato iti agna na yun. Amin nga biyag. Okay. Iti adtoy nga pisikal. Aglipas. Ngam iti agna na yun ang kabsat. Kit iti eternal tayo nga biyag. Kiti agdusan to kiti espiritu. Anyaman itinubram para iti kararawam itang agtawan, itang panawan, iti manglakam ket isu iti kararawam. So nga naitakakabsat ket umaddang ka iti pamati nga da iti tarigagay na nga dinggan iti sarita iti biyag ibagag kanyam ata ti pinaka the best nga desisyon mo iti biyag mo. Amin nga panawan nga maited para kinyapo hantay ibaga those are wasted years, those are wasted time because that's the best time that you have given. Manutawanan nga bigyan tayo ito'y lubong. Damagit kabsat, manungat garod, tinaipagserdim para itilis. Manunga oras tawen nga naitid mo man para iti Diyos.
Ti life expectancy tatakit pababa nga pababa. Kuna na iti Psalm 90 verse 10, nung napigsa tayo tayo, umabot tayo iti 70 to 80. Kuna naman iti Genesis chapter 6, 120 laangan. Ti lifespan iti tayo, ti tao. Tatakabsat. Noon gusto tayo ating abiyag. Ngayon tayo lang kit sarita ti tao. Bukod tayo nga kapanunutan. Then, pinili tayo. Iti papalan tayo. Duwalang kabsat, iti papalan tayo ito'y lubong. Okay? Ijay langit, nga dahi tiragsak o kadwa tayo iti Diyos. Wano ijay, eternal lake of fire. Dati pagtungtungan mo tayo, ay di the past days ni Missionary Ashley, ti ko na ang dagamin ti mga ibagbag ang adda karon ti gentle fire. Gamin nasingpet iti Dios. Nagsingpet iti Dios so siguro at dami ti na basit lang apoy para dagiti nasingpet. Dagiti para dagiti nasingpet nga nagkurang iti pamati. Kabsa. Iti kaligtasan. Iti salvation. Kinehus lain. Haan nga gapo na tasingpat katata, wan awan kaabang, awan ti perterjem, ngam no awan ti pamating kapsat, sayang ka. Okay? Nagdakilan na sayang ka. Mayat, no talaga adda iti, so of course, ti kayat iti Diyos, babaan iti Espiritu Santo, maaddangan niya tayo, iti makunkuna iti Galatia, chapter 2, verse 22. Anya atoy iti bunga ti Espiritu Santo. Ayan, di ba? Panagpasyensya, ragsak. Nga, hamang ngamin talaga nga mabalin, ngay bagati ngay Kristyano tayo, nung nakapangpangas tayo, nakamagbalik ti panag-uugali tayo. Gamin, ti maperde ijay, haan nga bagi tayo ti ibabain tayo kakabsat, ti maibabain ita, kit itinagan nga inawat tayo. Anya tinanagan, itinagan ni Jesus. After accepting Jesus, tas agpatuloy ka lang tayo, iti kinapangas mo, agpatuloy ka lang tayo, kinatangsit mo, hamumal lang kaya't nagpabaliw iti Diyos, then, ti mapababainan, haan nga sika, hang nga sika laang, iti mapabainan, nagan ni Jesus. We have to reflect Jesus. Okay. Isugarod, no, tapno madangin tayo iti sarita iti Diyos, agsubli tayo, usaran tayo iti spiritual nga panagdingig. Okay? Spiritual nga pangrikna. Iti physical nga pangrikna, physical senses, di ba? Nagrigat iti COVID time, di ba? Mapukaw iti panagraman, napukaw, dagrijay panaghangot, naranasan ka dyan. In-spread niya nabanglo mapabango, ni awang maahamot ko. Okay? Tapos agreklamo na pa, nagluto ka nga rudan pa sa Raymond. Okay? Awang pay raman na. Tapos niraman ang mangga, awang talaga raman na. Ang abiyag mo kas dyan. Agyaman lang ito Diyos, in just a quick time, days, just 3 days, in 3 days, nagsubli amin. Hallelujah. Kasi tinaduma, di ba, ano tinatay? Yung padayawan ni Diyos, nga naka-recover tayo na dagos. Hallelujah. So nga, di pagtutungtungan tayo gamay iti sarita iti Diyos kakabsa. Di ba, nakasurat na, dingag kayo lang nga dingag. Kayo mo talaga makangag. Okay, di ba? You will be ever hearing but never perceiving. Apay? Anya ti awan? Adi lapayag nga makangag iti salita. And that's what we call inspiration kakabsa. Adi inspiration ato, ibabaan iti Espiritu Santo. Kasi ito manglukat, iti kapanutan tayo, tapno maawatan tayo iti sarita iti Diyos. Uray basa ka nga basa, maawat iti panagtulong iti Diyos, no haan nga ipakaamoy iti Diyos, iti na kanyang kasanom nga mamaamoy iti Diyos. The Word of God is a spirit. Only the spiritual ones will receive the Word that is spirit. Hallelujah. Okay. Siguro, iti Biblia nga sa ato nga Biblia, ato iti agdama nga timik iti Diyos para kanya tayo.
Kuna na Joshua 1:8, kuna na hindi Joshua, haang kaagtanag, agpakatibkar ka. Okay? Abay, Joshua 1:8, para latakin ni Joshua, yung ganatata. Basta kanagan ng pastor, Joshua, okay? Para iti Joshua lang, haan kakapsa. Para kanya tayo amin. Okay? Para kanya tayo amin. Nga imawal ito sarita na. This is the current voice of God. Nga iso, nga kailangan tayo, tatlo, masursuro tayo, iti ganapod to. Okay? Kasalugarod, nga nagtimid iti Diyos, edidaan na tulag. Babaen kakabsat, dagiti propeta. Kuna na iti John chapter 1 verse 17, kuna na dito basaan tayo kakabsat. Inter ti Diyos tilinteg, babaen, ken Moises, ngam imay ti parabor ken kinapudno babaen ken ni Yesu Cristo, diba? The law was given through Moses, grace and truth came through Jesus Christ. So nga, iti law, okay? Babaan kini Moises, na iti kini Moises. Dilinteg. Na iti babaan iti anghel iti Dios, okay? Kuna na iti Exodus 20 verse 22, basahin nyo lang ng kaksa. Iti anghel iti Dios, iso, iti anang guide, kadagiti Israelita, tapno, makasurvive da iti desert, jilat ang. Okay. Tata, iti balong katulad, kung na nagkaroon ti John chapter 1 verse 17, grace and truth came through Jesus Christ. The truth is Jesus. Okay. Isugarod, babayan ni kanila sa Kristo, kung na ti John chapter 12, 49 to 50, nga kung na haan na, nga agsarsarita, babayan iti bukod kulaan, amin nga insuro, amin nga insawang ko, aga po iti ama sa dilangit. No anya iti imbaga na, isulaing iti iburay ko. So nga anya ti bagbaga, iso ti ibagbaga iti ama. Siguro, ati ito problema tatakabsan. Ado iti hanga mangawat kini Yesu Kristo. Kaya kung hantay nga awan ni Yesu Kristo ka Diyos, then, hantay talaga maited, iti umno, nga panagrespeto, iti sarita na. Hallelujah. Tagta, kasalungan mo, ita nga panahon. Diba ni Jesus, dajilangin. Okay. He ascended into heaven. Tagta, kasan mo tagta nga timig iti Diyos. Atoy, adumot, iti iglesia, ngaan nga manghawat, iti Espiritu Santo. Kunada, gone are the days in the book of Acts. Iti libro, iti aramid, iti lang nga naggaraw, iti Espiritu Santo. But no. How? I myself, I received the Holy Spirit. So, apoy ibagatay yung nga naglipasan. Tano ibagatay nga naglipasan, iti aramid, iti trabaho, iti Espiritu Santo, din awan ko man. Diba? Awan ko masasabi na iti amin. So, nga na iti iglesia nga naggaraw, iti Espiritu Santo, kaputbutan ng kabsat. Diba? Na one the Spirit iti Diyos, natay, diba? Kung na John chapter 6, verse 63, ato'y kamang tatitibiyag. Okay. Ibig sabihin, tapag biyag man, iti may sa iglesia iti Diyos, kailangan na nawaya-waya, at dati waya-waya, at Espiritu Santo, na aggaraw. Hindi pa nagbalbal, ito may sa nga tao, haan nga, bigla nga one shot, bigla nga nagbaliw nga 100%, pagkaawat lang kay Jesus, nabaliwanan, at paiso, yung kanatata, awan di balik o baliyaw. Okay. At yung mga tikamulitan tayo ng maminsan, ibagada, Kristiyano mo may ibagbaga ka dyan yung ugali na. Didaan mo, nung kasano nga unil ikwato, isang-isangit mo nga, apay na naaraming ko adyan. Apay na naisawang ko adyan. Kuna ni Pablo, kuna na nainal daw rabii. Nga kalabanin ato'y kabagi. Tapnohan nga ato'y timasuro. Amutay kakabsat, nga kurang kayo. Iti, panagtulong ti Espiritu Santo, ti maaramin tayo ken iti ganat, iti bukod tayo ng kapanungutan. Paiso. But when we are filled with the Holy Spirit, when we have the fullness of the Holy Spirit, ag takakaman, niya kapag na naaramid ko ajay. Okay. Namaya. Apay na nakapagburay na iti sarita iti Diyos. Apay na nararamid ko ating
kabayan nga bagay. Ato gamayan ka aramin gamin. Iti Espiritu Santo isu iti nanggidyat tapno maaramid aji kamsa. We have to rely on the Word of God. We have to rely on the name Jesus. Aji kanta tayo sa pa iti Lord's Day worship in Jesus name. Diba? Isu. Isu nga namaminsan iti tao kaya't na may isu na timang solbar iti amin nga problema. Yung may baga kabsat, di makasolbar talaga iti problema, kit iti Diyos. Okay? Agpaiso, nga da, intid na kanya tayo, iti wagas, tang makangad, apay, tapang pamati tayo. Kit babaan nga iti nga pamati, itrabaho tayo. Okay? Gamin. No, awan ti trabaho iti pamati, then, may baga talaga nga, natay, nga pamati at akabsa. Okay? Lipas tayo. Okay. Tata, kailangan tayo nga sanayin kabsat nagdingnig iti sarita iti Diyos. Nadugngay. Lumaminsan, dahil naganda ko na nakatultulang ka laon na kaya apay ang kakagdingag. Okay. Diba, tawag dyan maminsan, dingningag na to'y rinong maridyan. Okay. Tawag dyan na ito, maagin dedingnig. Okay. Kaya nga, kailangan tayo nga maadan iti puro, okay, nga panggap, nga talaga nga dinggen, iti sarita iti Diyos. Kuna nga iti umuna nga Timoteo, 1 Timothy, chapter 4, verse 8. Kuna na dito at dama ited, ti panangwat-wat iti bali, nga naserbi iti amin abenmek, iti biyag, ti panagwat-wat ti Espiritu. Agsipot tayo na dagiti pagimbagan, iti agdama, kaya iti masakbayan. Okay. Iti Ingles ko na datoy. 1 Timothy 4 verse 8. For while bodily obedience, bodily training is of some value, godliness is of value in every way, as it holds promise for the present life and also for the life to come. Hallelujah. Physical training, importante ata. Kita ang nagiging uniform personnel, handa mga nagbalin nga BFP, handa mga nagbalin nga PNP, nga one training na. Oray pa na nagiging criminology, oray pa pimasada iti board, nuha, kailangan po nga ang training na. At hindi maminsan, hindi estudyante na pa lang, nag-duty kami iti training center, iti PNP. Nakita mi talaga, uray babae, apo, padalanin na tilugnak. Okay. Awan talaga mapukaw, tiki inaarte ti babae, nag-training ka. Talaga makita, pitak da. Problema ko na, may infection na nito, agdama, iti ka, di ba? Adjing nga panawan. Okay, tagta. Nagregatan aya. Sabali pa di exam da. Kakatawaan mo nung kalbabuyan mo ag-exam na, ag-grinita na gusto. Okay, ganin, it takes mind, physical, nga agility, di ba? Ano ti kailangan da nga maawat nga skills gamin. Sa bali iti biyak da tuno, agbalitan to mga uniform personnel. Okay. Dakkel iti igandang responsibilidad. Nagijay, naka-gold, mga gold medalist. Handa nga nag-gold medal iti Olympics kapsat nga awan iti years of training. Kung kaya ito mo nga maka-gold, iti langit. Years of training. Okay. Taawan iti expert by day 1. Awan iti perfect by day 1. Okay. Amin tayo, siguro iti church, kahit may ibagang hospital, iti managbasbasol gamit. Agkakadwa tayo ito'y kakabsat. Nga bigbigan tayo, nga amin tayo kahit adda pagkurangan na. So magkaroon iti encourage ko, iti may sa kakabsat. No mang-review kami, please, maadaan tayo kumaman iti puso, nga maada iti puso na nga mangawat iti correction. Okay? Amoy iti pagbutungan ni bilang may isang adipin iti Diyos. Kaslaadin niya ni Eli. Di ba? Adi anak na. Permit, ubraan da.
iti templo. Pati dali jo offering, nilalapastangan na nila. Nakaulit iti Dios. Siguro ni Samuel ti pinilinan. Kuna na ibagam kin ni Eli. Awanan, maputulin, iti linya, iti panagkapalit, iti pamilyada. Ni Eli, aware siya. Amo na, nagijay pagkapuyan, kan mating ubraan, nagita anak na, ngam, haan naman lang na inkorekta. Okay? So nga, pati iso natay nga dagos. After nga na maamuan nga natayo duwangan anak na. Iti adipin nga iti Diyos, at naikan kami iti responsibilidad. Nanuhaan mi nga ibaga, mabuting kami nga presto i-preach ko ako, masaktan ni Sister Castoy. Okay. Mabakabutang kasi baka mapatamaan. So nabaga na so naman patama ako. Nung kasjay, pero ni buteng, agi suro, iti sarita, iti Diyos, at nga pwede maibaga kapsat. Ito'y tayo na makita, ngagpaiso. Iti Biblia, kit sarita iti Diyos. Apay, at biyo ka man, iti sarita, iti Diyos na panuinuyan na, iti kaya, iti bagi. Panuinuyan na, iti kinamati. Okay, iti tao. Awan, puro kontra. Bagada, di ba? Nagadaduma mo, iti bawal kanya yung. At ang nagadaduma, no introduce mo kami ti religion mo, kanya ti bawal kanya yung. Burada. Ay, ako kaya ito yung nga religion, kami bawal kanya na di kastoy. Kabsat, we are not into religion, but we are into salvation. Okay? Anya lakit din aya, nga pagtiisan tayo, dahil iti bawal iti Diyos, para laan, iti biyag nga agnanayon. Ato yung nga biyag ang litpas, okay? Hanggang nanayon. Manulaan, 70 years, 80 years ka lang, nagtiis, okay? Kasanungay, anya ti kahit mga pagtiisan. Ita nga panahon, nagtiis ka, nga sumurot iti paganurutan iti Diyos, wano agtiis ka, iti forever suffering in the lake of fire. Kuna nagaroon iti libro, iti Ezekiel 3 verse 18. No iti madi nga aramid nakit hantay nga mabagaan, hantay may korekta, matay isunay iti basol na. Iti problema, datayo iti singirin na. Datayo iti singirin na, iti dara na. Gamin, amo yung bang dakkel iti responsibilidad, iti makam amo iti kinapudno. Ngayon no, nabagaan tayo mo, kit agpatuloy na tayo iti kinatapos na dun. His blood is on him. Okay? So nga, kakabsa, kailangan tayo nagpatuloy, nagdingay iti sarita iti Diyos. Iti sarita iti Diyos, awan nagkapuanan na nawaan nga atin na Biblia. So may isang nga may rekomenda, may isang kasayaatan nga panagdingig actually iti sarita iti Diyos, kat iti parpangon apay. Awan pa'y una, iti problema nga napanunod mo. Okay? Gamin, no yun una, madya ba, nakita ba, nakita, awanay, di focus mo, nakita madya, nailukat mo dyan cellphone mo, nag-scroll nga, may sa oras yung nalpasin. Okay. Okay. Kaya nga, magbasa tayo Biblia, ilimbing tayo parang dyan cellphone tayo. Hantay niyab abay, yung Biblia tayo. Pastor, pang kita akte oras. Okay. Nung minsan, hantay na lukluk po nito bagi tayo. Amen? Gamin, nakapon itilasag. Aminin tayo aday. Bawal may sa kanya tayo, adati pagkapuyan tayo. Uray pa iti adipan iti Diyos, adati pagkapuyan na. Kung nagkaroon kanyayo, makakita kayo tumalata, iti ka panagkapoy. Iti adipan iti Diyos, ngayon iti dawat kulaan, ijay nga panawon, ti kararag yung kumang, ti panatulong iti kararag, ti umanda. We are not here to condemn each other. We are here as brothers and sisters to help each other. And to pray more, kararag tayo nga babaan ito na Ilocano Mission Service kasi nabayag ako yun na ayaw dawat tayan na ngayon. Ito Ilocano Mission. Nabisi tayo kami, ngayon concentrate kami ito nga church, iti church curriculum. Mailipas kami, nagrigat man lang nga hanga mailipas nga masuruan. Okay. So, daging ginasuruan, ang gisuro dametan. Okay.
So, ato iti paglipasan, iti preaching tayo kakabsat, ang kararat tayo. Kararat tayo man kakabsat, nagijay makabuhi ito yung preaching, ito yung masarita iti Diyos. Kararat tayo man kakabsat. Nga maadan tayo iti at paiso nga lapayan, nga makangag iti sarita iti Diyos. Maadan tayo kumay iti at paiso nga umno nga panagpakumbaba. Iti panagpakumbabahan nga kunkundit nga pakumbaba. Ang mga iti Diyos, ang paiso, iti panagurugbag tayo kanya na. Gusto nga hantay nga sayaan nga ating mga oras, nga timtimid pa iti Diyos, kanya kayo. Let us call that in Jesus 3 times and begin to pray. Jesus, Jesus, Jesus. Amang isa nilang pagyamanan niyo, Diyos. Itaangal daw, Diyos, paregan. Nga ititimit mo, iti saritam, ket o Diyos, paregan. Way nawaya na naiburay ito yung Diyos na magparegan. I pray, pulutam ng kanaan ni Kisarita. Ama, dahil Kisarita nga nangyagarit yung kakabsat ni, agbali na rin sa mga parigad, Jesus, nga butil, o Diyos, kat agbunga iti pamati. Agbunga iti panagarami rin sa mga panagsurot, o Diyos. Father God, dahil iti mga ngali ni Sarita, lungata mo, Diyos, sa mga parigad, iti usulas. Nagpapada kami ng pakumbaba, o Diyos, sa mga parigad. Nga isa, hanmi rin sa mga parigad, Jesus, nga bareng-barengan iti pamati, nga kanyang kata, bagkus parigad, iti me, o Diyos, sa mga parigad. Our full concentration, our full devotion to you. Anya laang kadi, ato yung labihang nga iti me. Ipagserbi ni kanyang, iti sukat naman. Kit biyag nga ang nanayon, iti presensya. Ama, ti antapan ni kit biyag nga ang nanayon, iti ama iti langit. Haan nga jay, suffer iti impyerno. Father, tulungan na kami. Nga inaldaw, isagana mi iti bagimi, nga sumango kanyang. O Diyos, parigal, lukata, mo rin sama. Parigal, palaingam, anyaman nga lapayan nga, at kinatulan na. O Diyos, parigal, lukatam, dagiti, lapayan, iti maysagan, tapos mga ganmi, kitinig mo. Kita ba, iti panagtingin mo, mi, o Diyos, ama, iti saritang, no pa, yun sa mga parigad. Rumang tao, yun sa mga parigad, iti pangmating ang kanyang. Rumang marang ay pa, iti pangmating, yun sa mga parigad. At idawat mo, Diyos, itinaga ni Jesus. Amen. Hallelujah. Garot, next week ulit, agyaman kami nagiging na kayong pagkadwa para ato yung Ilocano Mission Service. Kaya, next week ulit, iti oras na alas 3, every Lord's Day. Agyaman kakamsahan. Thank you. Ito.